Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Pura napancaji Puang Allah Ta'ala yasengnge atuongeng nennia amatengeng. Amatengeng nennia atuongeng, de'gaga tujuanna kecuali liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, melo naitai Puang Allah Ta'ala niga tau kaminang makessing ampena, niga tau kaminang makessing amala'na, niga tau kaminang mega pappedecenna. Jadi, tujuan hidup kita di dunia ini, Pak, khairun nas anfa'uhum linnas. Sikessi-kessinna yasengnge rupa tau, makkegunai ri padanna rupa tau, makkegunai ri padanna ripancaji, yarega nato makkeda menebar manfaat dalam kehidupan ini. Punnaiki jabatang, jabatang bermanfaat, de' nakasola-sola, Pak. Punnaiki kekuatan, kekayaan, waramparatta bermanfaat. Tennia warampara dekko keddi'na, dekko sekke'na, iyepa namanyameng nyawana ko masussai tauwe, alena bawang melo manyameng. Nawerekki Puang Allah Ta'ala awatangeng bermanfaat kepada sesama manusia. Iya. Inilah tujuan kita diciptakan, Pak. Bagaimana kita menjadi hamba, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, menjadi orang-orang yang berlomba-lomba dalam kebaikan. Sitolo-toloki ri decengnge, sibantu-bantuki ri tujunna laleng napurioi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu, jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, di dalam satu riwayat, nakutip anre gurutta pengarang kitab Tanwirul Qulub, narampe korini makkedaewe engka eppa jalan pintas masuk surga, bebas dari pemeriksaan alam kubur. Siseppi, ada empat kunci bagaimana kita ini mendapatkan jalan pintas, jalan tol masuk surga dan terbebas dari pemeriksaan alam kubur. Yang pertama, akko meloki bebas pole ri paccallanna kuburu'e, Pak. Meloki bebas pole pakkutanana Mungkar wa Nakir, Mungkar matu okko calori'na kuburu'e, maka Rasulullah memberikan resep. Apa resepnya itu? Yang pertama, aktsiru bis shalah. Napamegengngi massalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ah, ini hari Jumat, Pak, perbanyak bersalawat. Salawat ini bukan amalan biasa, memang ringan, napuadani lila. Akan tetapi, jaminan pole ri akorangnge, satu-satunya amal yang tidak dilakukan, apa, satu-satunya amal napparentangngi Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala yolo pigau'i. Iya. Puang Allah Ta'ala nasuroki massempajang, degaga siddi aya nennia haddese massumpajang to Puang Allah Ta'ala. Nasuroki Puang Allah Ta'ala mappuasa, degaga siddi haddese wajib puasa, mappuasa Puang Allah Ta'ala. Nasuroki Puang Allah Ta'ala massumbang massidekka, naikia Puang Allah Ta'ala de nassumbang nassekke nassidekka. Naikia satu-satunya amalan napegau yolo Puang Allah Ta'ala nappa napparentang assalawa'e lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innallaha," majeppunna Puang Allah Ta'ala, "wa malaikatahu," nennia sininna malaika'na, "yusalluna 'alan nabi," massalawa'i lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." E sininna to mateppe'e, narekko masemmui mateppe alemu, assalawa laloko lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya, salawat ini, Pak, menjadi amalan khusus bagi orang-orang yang ingin mendapatkan jalan pintas masuk surga, dan insya Allah dena matu naitanaing okko calori'na kuburu'e. Itu yang pertama, Pak. Yang kedua, amalan agar kita tidak mendapatkan pertanyaan malaikat di alam kubur adalah aktsiru bis sadaqah, pamegangi massidekka. Ya, terutama masigitta saya lihat sedang direnovasi, kamaneng mopi kessi'na saliweng, itu adalah jalan pintas masuk surga. Ini peluang, Pak. Artinya apa? Pamegangi passu'i waramparatta ri lalenna purue Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah amalan agar kita mendapatkan jalan pintas masuk surga, Pak. Bahkan sedekah ini satu-satunya jaminan dalam Al-Quran. Orang-orang yang meninggal dunia, selain dia ingin kembali beramal soleh, satu-satunya terkhusus yang dia minta, "Ya Allah, kembalikan saya di dunia, melo'na pamegangi massidekka. Fa assaddaq, melo'na pamegangi massidekka." Jadi itu penyesalan alam kubur satu-satunya yang dikhususkan dalam Al-Quran, Pak. tau matewe matu melo lisu ko lino pamegaingi massidekka. Saking mulianya itu yang disebut dengan amal sosial, yarega na to makkada sidekka, jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, amalan sedekah juga menolak bala, menolak penyakit. Iyanatu biasa to riolota, narekko esso Juma'i biasa ti'i kaluku, ti'i pao, ti'i otti, polia-polia dare'na nataroi ko jolona mimbara'na masigi'e. Itu adalah salah satu amalan narekko ditanengngi tomatoatta aga gunana iyaro, naseng tolak bala. Kenapa disebut tolak bala? Ternyata ketika menyusuri hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ternyata itu adalah bahagian sedekah pada hari Jumat. Seddi jaminang pole ri Nabitta, keafdalan sedekah hari Jumat itu adalah an tarfa'ul bala, natollai abalae narekko engka abala melo kennaki. Jadi desa namarigaga itu mattolla abala tauwe nasaba sedekah, nasaba makkada memang tu Nabitta, "As-sadaqatu tarfa'ul bala." Na iya sedekkae naakkai, natollai abala melo kennaki, jamaah dirahmati Allah. Kemudian selanjutnya, sedekah ini atau sumbangan ini, pabbereta ri lalenna puria Puang Allah Ta'ala, itu bisa membuat umur kita semakin panjang, Pak. Nalamperi umuru'e. Engka siddi riwaya pangulutta Nabi Sulaiman alaihissalam. Pangulutta Nabi Sulaiman, engka anak muda melo botting, nakkatai jokka mundangngi pangulutta Nabi Sulaiman alaihissalam. Wettunna lettu ri bolana pangulutta Nabi Sulaiman, ya, wettunna lettu ri bolana pangulutta Nabi Sulaiman alaihissalam, engkai malakal maut maccueri iyaro anak mudaero, ya. Lettu'na i bolana pangulutta Nabi Sulaiman, "Assalamualaikum ya Nabi Allah. Engkaka ri bolata e makkataiki, meloka mundangngi hadereki baja acara pesta pernikahanku." Iya. Makkeda Nabi Sulaiman, "Insya Allah." Naekia labe iya anak mudae, jamaah dirahmati Allah, engkai malakal maut maddeppe ceddena Nabi Sulaiman. Makkeda malakal maut, "Eh, surona Allah Ta'ala, aga nakkattai ero anak mudae?" Ya. Makkedai Nabi Sulaiman, "Nakkattaika baja melo i botting untuk hadireki acara pernikahanna." Makkedai malakal maut, "Eh, Sulaiman, iyatu anak mudae pekki carana, nadapini ajjalenna baja. Nasurona Puang Allah Ta'ala malai nyawana baja." Cannunnu Nabi Sulaiman makkeda, "Pekki carana iye? Acara kebahagiaannya, melo i botting baja, nekia ternyata nadapi toni pale acco'na rewe ri pammasena Puang Allah Ta'ala." Anak muda tadi alhasil lesu pole bolana Nabi Sulaiman, wettunna lesu, Pak, engka anak biu-biu, anak de napura manre, lapar, nataro terri ri bolana, leppangngi mita iyaro anana'e, matei tomatoanna. Engkai terri de'pa napura manre, naurusu'i janasana tomatoanna. Nainappa nawereng anre iyaro anak biu-biu'e, sehingga dia bisa tumbuh sehat dan dia berkembang kembali. Sehingga iyennae anak biu-biu'e sehat, tumbuh, berkembang, Pak. Setelah dia memberikan sedekah, lesu bolana, lettu'na ri bolana, nadapi i bajanna wettu abottingenna. Engkani Nabi Sulaiman datang untuk menyaksikan acara pernikahannya. Makkedai laleng atinna Nabi Sulaiman, "Melo'ni tu mate anak mudae, pa acara bottinna namate." Akhirnya purai kawing, de'pa namate. Nadapi siuleng, de'pa namate. Nadapi sitaung makkewijani, tumbuh rezekinya, menre dalle'na, sehat badannya, makessing atuo-tuongenna. Akhirnya dia menjadi sehat, berkembang, menjadi orang kaya, Pak. Kemudian Nabi Sulaiman alaihissalam naparotes i malakal maut. Makkeda, "Eh, malakal maut, maga nengka mubelle-belleika?" Makkeda, "Meloko malai nyawana ero anak mudae ko acara bottingenna. Lebbini sitaung makkewijani na de'pa namate." Makkedai, aga senna e, malakal maut, "Eh, surona Allah Ta'ala Sulaiman alaihissalam, sitongenna iyaro anak mudae, nadapini ajjalenna iyaro wettunna ro mundaki lo acara bottingenna, naekia naccangnga Puang Allah Ta'ala malai nyawana." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Eh, malakal maut, aja mualai nyawana iyaro anak mudae lettu 40 taung mangoloi." Iya, Pak, 40 taung mangoloi, arba'ina. Jadi nalamperi Puang Allah Ta'ala umuru'na ero anak mudae 40 taung, Pak, gara-gara napanre anak yatim. Ya, pertanyaannya, narekko engka tau matinulu massidekka, ya, apakah umurnya itu bisa ditambah? Jawabannya, hadis mengatakan, degaga laleng itambai eppa, Pak. Pertama, dalle. Nomoro dua, umuru. Nomoro tellu, pura napattentu Puang Allah Ta'ala jodoh. Kemudian, yang keempat, pura napattentuni Puang Allah Ta'ala, aga senna e, ancajingenna rupa tau makkeda tanggala sikue najaji. Itu sudah ditentukan dalam riwayat. Akan tetapi, yekko Puang Allah Ta'ala melo lamperi, Pak, degaga wedding maccangi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ana uridu wa anta turidu wallahu yaf'alu ma yurid." Ko haddese qudsie. Makkeda Puang Allah Ta'ala, rupa tauwe engka elona, iya engka eloku, eloku kajajiang, naseng Puang Allah Ta'ala. Ri lalenna Korangnge makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma tasyauna illa ayyasya Allah." Narekko Puang Allah Ta'ala melorengngi seddi aga-aga, de nagaga wedding maccangi. Narekko Puang Allah Ta'ala maccangi seddi aga-aga, de gaga wedding melorengngi. La haula wala quwata illa billah. De gaga issetta, de gaga ulleta, isseng ullena Puang Allah Ta'ala. Jadi Allah punya hak, fa'alul lima yurid. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Upegau'i aga upuelo." Bettuanna ada, Pak. Ko Puang Allah Ta'ala melo lamperi, terserah Allah. Tidak ada yang bisa menghalangi. Seperti riwayat tadi, nadapi niat jalenna, tapi karena sidekkana patui anak yatingnge, napanre iyaro anak yatingnge, ditambahkan umurnya 40 tahun, Pak, luar biasa. Nah, maka dari itu jamaah dirahmati Allah, ini adalah salah satu amalan besar, ya. Amalan besar bagi orang-orang yang ingin mendapatkan pintu surga. Kemudian yang keempat, narekko meloki lolongeng jalan pintas masuk surga, de naparessaki matu malaikae di calori'na kuburu'e, di dalam kitab Tanwirul Qulub itu salah satu amalan khusus, de nengka nasekkai baca surah Al-Mulk setiap malam. Jadi ko melo'i matinro, de nengka nasekkai baca surah Al-Mulk. Ya, yaitu surah Tabarak. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, sampai terakhir. Tungka-tungka wenni, fi kulli lailatin. De nengka nasekkai, lettu matena. Narekko tinabaca surah Al-Mulk, salah satu kemuliaannya itu, Pak, jamaah dirahmati Allah, de namatu naitanai ko malaikae calori'na kuburu'e. Itu amalan khusus, Pak. Nah, jadi sininna to matewe, de nawedding yatu leppe narekko de napura lolongeng pakkutana, "Man rabbuka, man nabiyuka?" Ditanai maneng maga waramparammu, pole tegi mupoliang, mupassui lo pega. Itu nanti bebas dari pertanyaan. Salah satu amalan itu, Pak, yang ketiga adalah memperbanyak baca surah Al-Mulk, khususan fi kulli lailatin, khusus tungke-tungke wenni. Nah, itu. Kemudian terakhir, amalan masuk dalam surga, jalan pintas masuk surga adalah silul arham, sambung silaturahmi. Jangan putuskan silaturahmi. Magai, megai lolongeng tau, Pak. Alena mabbali bola, matinulu-matinuluna massempajang, kadang-kadang de nasewa ada sibawa bali bolana. Kadang-kadang mabbali tana, hanya gara-gara sijakka tanana, Pak, lettu mate mappengadilang, lettu anakna depa napettu pengadilanna. Kenapa? Karena terjadinya sengketa-sengketa seperti ini, Pak. Ini menghalangi kita untuk mendapatkan kunci-kunci surga, jemaah dirahmati Allah. Bahkan banyak kita jumpai hari ini, Pak. Kadang-kadang pengurus masigi de nasewa ada. Ya, antara ketua panitia bendahara de nasewa ada. Maka de bendahara macca tu ketua panitia majjello bawang. Maka de ketua panitia macca tu bendahara alena makatendingi dui. Gangkanna paling tu pengurus masigi de nasewa ada, sicella-cella, sicarita. Tapi ko masigitta alhamdulillah terbangun dengan baik, artinya pengurusnya kompak dan bagus. Nah, ini yang kita harapkan, jamaah dirahmati Allah. Mudah-mudahan jamaah Masjid Callaccu dan seluruh kaum muslimin yang mendengarkan khutbah ini senantiasa mendapatkan maunah sehingga mendapatkan jalan pintas masuk dalam surga dan insya Allah diberikan fasilitas khusus di alam kubur, terutama orang-orang yang aktsiru bis sadaqah, maega passui waramparanna ri lalenna purio Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim.